Һаумыһығыҙ, хөрмәтле тамашасылар. Оҙон көй тапшырыуының сираттағыһы Кәкүк йырҙарына, көйҙәренә арнала. Алдан уҡ шуныһын әйтеп үтеү фарыздыр. Тапшырыуҙа тулы мәғлүмәт биреүгә дәғүә итә алмайбыҙ. Халыҡта беҙҙә әле яҙмаһы булмаған, йәки халыҡ ижады йыйынтыҡтарында теркелмәгән варианттар һаҡланыуы ихтимал. Был осраҡта беҙгә хәбәр итһәгеҙ ине. Шуныһына ла иғтибарығыҙҙы йәлеп итеп үтмәксемен. Тапшырыуҙа йырҙар һәм көйҙәр халыҡта нисек башҡарыла шул көйөнсә, йәғни тәү сығанаҡтар килтерелә. Башҡорт халыҡ ижады риүәйәттәр һәм легендалар йыйынтығына төҙөүсеһе Фәнүзә Наҙиршина Кәкүк тип аталған 2 риүәйәт ингән. Кәкүк образы риүәйәттәрҙән тыш музыкаль фольклорҙа һәм бейеү фольклорында ла сағылыш тапҡан. Йылайыр районының Матрай ауылында йәшәүсе мәғариф ветераны, яраусы Зәбихулла Ҡашҡаров үткән быуаттың 40-нсы йылдарында әле бала сағында ололардан күреп, Кәкүк бейеүен нисек бейәгәне тураһында һөйләгәйне. Көйҙең кәкүк тигән урында сәкмәннең салғыйҙарын артҡа бөрә тотоп, эйелеп бейгәнен тасуирлағайны. Күренекле ҡурайсы, хәҙер инде мәрхүм Мөхәммәт Рәхмәтуллин 70-нче йылдарҙың башында йәш сағында Кәкүк бейеүен күргәнен һөйләгәйне. Бөйөк Ватан һуғышынан һуңғы йылдарҙа әле Әбйәлил районында бер урмансы мәле, кәйефе, күңеленә хуш килгән табындаштары тура килгән саҡта Кәкүк бейеүен бейей торған булған. Мөхәммәт ағай был бейеүҙе бер тапҡыр күреп ҡалған. Беҙҙә 70-нче йылдарҙа башҡорт бейеүе белгесе Лидия Нагаева ойоштороуында Әбйәлил районында халыҡ сәнғәте маһирҙары йыйынында яҙҙырылған ҡайһы бер йолалар һәм Кәкүк бейеүенең яҙмалары һаҡлана. Ябай хәҡиҡәт, халыҡ барҙа халыҡ сәнғәте һүнмәй, артабан үҫә. Үткән быуаттың 70-нче йылдарында башҡорт бейеүе маһиры Янғәле Вахитов Кәкүк бейеүен ижад итә һәм үҙенең улында яҡын күргән уҡыусыһы Йәүҙәт Бикбирҙингә өйрәтә. Был бейеүҙе шулай уҡ Башҡорт дәүләт филармонияһының солисы Миңлеғәле Ханов та бейеп йөрөнө. Йәүҙәт тә, Миңлеғәле лә мәрхүмдәр инде, йәндәре йәннәттә булһын. Беҙҙең фондта Сибай дәүләт башҡорт драма театрының артисы Юнир Ғайнуллин башҡарыуында был бейеүҙең яҙмаһы бар. Юнир бейеүҙе Йәүҙәт Бикбирҙиндән өйрәнгән.
Кәкүк көйі ең бірінші 1894 елда Сергей Рыбаков тарафынан хәзерге Әбәлил районының Ташбулат авылында һәм хәзерге Баймак районының икенче Өткөл авылында язып алына. 1934 елда композитор Александр Кульчеров Курайсы Кансуриндан «Кыр кәкүге», ягъни «Ялан кәкүге» дигән көйді язып ала. Ошо урында Ирекһездән Таштугай ярындагы Таштугайкай һинең камышыңды сор Курайкай итеп тартайым. Ялан гына ердің кәкүге юк, үз Уралкайыма кайтайым дигән юлдары искә төшә. Ялан кәкүге лә бар, һәм хатта көйе лә бар. Эш кәкүк тә түгел, туган ерен һагынып йырлаган ул. Кансурин тураһында Янсора районында яшәүче олы Курайсы Нәҗметдин Хәсәнов агайның ул безнең райондың Канһара авылынан булуы ихтимал дип әйткәннән башка кызганычка каршы мәгълүматыбыз юк. Бәлки белүчеләр бардыр, хәбәр итәгез ине. Ә бына Хайбулла районының Подольск касабаһында яшәүче күренекле Курайсы Сайфулла Дилмөхәммәтов атаһы Ишкали Курайсыннан отып алган кумыртҡалар араһында 40 кәкүге дигән көй бар. Кәкүк көйенең төрле төбәктәрдә төрлесә башкарылган варианттары осрай. Тиз башкарыла торган өлеше сагыштырмаса якын булган хәлдә лә, һудымкы өлеше төрлесә башкарылуы мөмкин. Башкорт дәүләт филармониясының Курайсыһы хәзер инде мәрхүм Мөхәммәд Рәхмәтуллин кәкүк көен яратып уйный торгайны.
Кәкүк йырының йөкмәткәһе буенса бөтөнләй тап килмәгән варианттары бар. Күренекле халык йырсыһы хәҙер мәрхүмә Биби Камал Мәһәдиева йырлаган Кәкүк йыры Урал табиғәтенә һоҡланыу тойғолары менән һуғарылған. Силәб өлкәһе Арғаяш районының Нөркә ауылы ҡурайсыһы хәҙер инде мәрхүм Сәфәрғәли Солтанбеков йырлаган Кәкүк йырында зары яңғырағандай. Йырҙы 80 йылдар башында ғалим хәҙер инде мәрхүм Дамир Вәлиев яҙҙырып алған. Күтен башын борып утра Кәкүк, күтен башын борып утра Кәкүк, Кәкүк, Кәкүк. 1974 йылда мәшһүр ҡурайсы Сәсән, хәҙер инде мәрхүм Кәрим Дияров тарихтары менән 114 йыр көй яҙырылған магнитофон таҫмаһын миңә бүләк иткәйне. Унда Кәкүк йырының тарихы ҡыҫҡаса былай тип бәйән ителә. Элек батша ғәскәрендә 25 йыл хеҙмәт иткәндәр. Һалдат ҡатындары ауыр тормоштан ҡайғынан иртә ҡартайған. Кем беренсе булып Кәкүк тауышын ишетә, шул үҙенең бәхетен таба тип һанағандар. Һәм яҙ килеү һәм Кәкүк ҡайтыу менән тәбиғәт ҡосағына сыҡҡандар, йыр йырлағандар, Кәкүк булып саҡырғандар. Бында бәләкәй балаһын сәңгелдәктә ҡалдырып, әрмегә киткән ирҙе сит ояға йомортҡа һалған Кәкүк менән сағыштырыу ҙа бәлки барҙыр. Кәкүк саҡырыуын әрмәләге ирҙең хәбәре сәләме тип ҡабул итеү ҙә барҙыр. Боҙ торғайҙың ояһына Кәкүк йомортҡа һала. Сәңгелдәктә ҡалған улдың әрмәгә йәше тула. Кәкүк, Кәкүк, Кәкүктә генә саҡыра, үҙе юҡ. Йыр йырлағанда бәйеү хәрәкәттәре лә ҡушылған, ҡыланыуҙар ҙа ҡушылған. Йырҙың һуҙынҡы урынында ергә ятып илағандар, Кәкүк булып саҡырғандар. Бына шулай итеп, бер гилке күңелдәрен бушатып, кисләтеп, өйҙәренә ҡайтҡандар. Башҡорт халыҡ ижады йырҙар томының беренсе китабында төҙөүсеһе Салауат Галин «Ҡысҡырмасы Кәкүк» тигән йыр бар. Йырҙы 1938 йылда Белорет районының Исмаҡай ауылында Ноғман Тайбановтан Ғалимов сәләм яҙып алған. Мәшһүр йыраусы, хәҙер инде мәрхүм Сөләйман Абдуллин бала сағанда атаһы Әйүп йыраусынан отоп алып ҡалған «Саҡырмасы Кәкүк» тигән йыр асылда Ноғман Тайбановтан яҙып алынған йырға тап килә.
Кыскырмасы кәкүк әй қаршымда, кыскырһаңсы ағас башында. Қарсыға қай кәуік мұңғы дөнім, қайғы хәсрәт төшті башыма. Кыскырмасы кәкүк ай хаташып, хәсрәт арттырырға маташып. Сетилдәрдә йөрөй яңғыт башым, яңғыт кәкүк кәүк адашып. Ярдың фәлсәфәһе һүҙҙәренән аңлашылып тора. Ер бірінші тапқыр эфирда 1991 елда Сөлеймен Абдуллинға арналған телевизион тапшыруда яңғыраны һәм бик тиз халық арасында таралып кетті. Бүгін оны республикала яшеле қартыла яратып берлай. Халык арасында борынгы йырдарыбыз, көйдәребез берничә исем белән йөрүләр мөмкин. Әмма һәр исеме ярдан көйдән тарихына, йөкмәткәһенә бәйле.
Элекке йыйындарда берәй яшь башкарусы йырдың исемен, һүҙҙәрен бутаһа яки көйөн булһа, уны шунда ук туҡтатып, майҙанға йырҙы яҡшы белгән кешене сығарып, йырҙың тарихын, исемен, һүҙҙәрен, көйөн дөрөҫләп, нығытып ҡуя торған булғандар. Бөгөн профессиональ сәхнәлә сығыш яһаусы ҡайһы бер йәш йырсылар ҡыҙғанысҡа ҡаршы боронғо йырҙарҙың исемен үҙгәртеүҙән тартынмай. Был халыҡ сәнғәте ҡанундарын инҡар итеүгә тиң. Мәҫәлән, Хәйбулла районының үҙәге Аҡяр ауылында йәшәүсе, йыраусы, сәсән Әсмә Усманова апай бала сағында атаһы Мәүлеп Мирҙә Торомтаевтан отоп алған һәм беҙҙең көндәргә килтереп еткергән Хаҡмарҙа Тирәккәйем йырын Тирәккәйемгә әйләндереүселәр бар. Йырҙың дөрөҫ исеме һаҡланырға тейеш. Йомабай Иҫәнбаевтың 110 йыллығына ҡурайсыларҙың республика бәйгеһендә бер йәш ҡурайсы Перовский көйөнөң вариантын «Ҡарт Перовский» тип иғлан итеп уйнап ебәрҙе. Ҡарт байыҡ көйө бар, әммә Ҡарт Перовский да, Ҡарт Салковский да, Ҡарт Навалихин да юҡ. Яңыраҡ Башҡорт дәүләт филармонияһының бер йәш йырсыһы саҡырмасы «Кәкүк» йырын телевидениеға «Кәкүккәй» тип яҙҙырып ҡуйған. Кәкүккәй бөтөнләй икенсе йыр бит. Алып бирсе еңгә ҡурайымды, мин Кәкүккәй көйөн тартайым. Ебәрһенә еңгәм беләгемдән йылға буйлап йүгереп ҡайтайым. Һүҙҙәренән үк мына был йырҙың исеме Кәкүккәй икәне аңлашылып тора. Был йырҙың башҡорт халыҡ ижады йырҙар томона төҙөүсеһе Салауат Галин ингән вариантын 1937 йылда Лев Лебедицкий Йәнсура районының Ибрай ауылында Шәһәр Бану Ҡолмөхәмәтованан яҙып алған. Мәшһүр ҡурайсы, сәсән, хәҙер инде мәрхүм Кәрим Дияров ағай йәш сағында әле 1926 йылда Темәс ауылында мәшһүр йыраусы Әбдрәхим Исҡужиндан һәм уның бер туған ағаһы Абдрахман Исҡужиндан, шулай уҡ Әхмәдулла Кәримовтан һәм 1932 йылда ҡурайсы, йыраусы, бейеүсе Ғиниәт Ушановтан Кәкүккәй көйөнөң тарихын, һүҙҙәрен һәм көйөн отоп алып яҙып ала. Кәрим ағайҙың тормош юлдашы Фәрзәнә Диярова башҡарыуында Кәкүккәй йырының тарихын һәм йырын тәҡдим итәбеҙ. Бұрын заманда икенсе бүлгән ырыуында бер байҙың 2 улы булған. Олы улы ҡатын алып, бернисә йыл сатыу ғына йәшәгәндәр. Бала сағалары булмағас, бер ярлы ҡыҙын икенсе ҡатынды ҡалған. Бер ҡатыны йәш кенәһен бик һылыу булған. Икенсе ҡатынынан да бала саға булмаған. Йәш килен үҙе менән тиң итеп килгән ҡайнысына ғашиҡ булған. Һәм һәр көн уны күҙенә түҙә алмаған. Ҡайнысы йәшсе һәм оҫта ҡурайсыла булған. Йәйгә саҡта егет атҡа тип йөрән тотоп сығып киткән сағында йәш килен уны осратманмы тип күмәктәрен көйөнтәләп йылға буйлап суға барған. Ҡайнысын йылға буйында осрата һәм ике ҡулынан тотоп алып уны өгөлөп яратыуын әйткән. Ҡайнысы уңайһыҙланып оялған, ағаһынан ҡурҡҡан. Еңгәһе ҡулынан ысҡынып, тирелеп, йүгереп ҡайтҡыһы килгән. Ошо саҡ еңгәһе йырлап та ебәргән.
Кәкүккә йыры бүгін башлыса Баймак, Әбиәлил, Ушалы райондарында йырлана. Мәшһүр халык ырсыһы Биби Камал Мәһәдиеваның бер туган ағаһы, хәзер инде мәрхүм Масһар Мәһәдиев ағайның был йырды еңгәкәй тип йырлаганын ишетергә тура килгәйне. Барын табындарның күренекле яраусылары Спартак Ильясов, Ишкенә Батыршин йырды Кәкүккәй исеме менән йырлай. Ушалы районының Молдакай авылынан яраусы хәзер инде мәрхүмә Мәүзифә Уразова инәй был йырды Ҡурайсы йыры тип йырлаган. Барын табындарда аршындағына аршын әй ақуқа, ақбұд атқайыма дилбіге, килһенәлә енгән бір үбәйім, үпкән ерім қалғын білгіге тип тайырлана. Кәкүккә йырының Кәрим Дияров бізгә килтереп еткергән Бүрян ырыуы вариантындағы қайныш ұялсан булһа, барын табындардың йырынан күренеүенсә, уларның қайнышы қыюырақ. Бұныһы шаяру әлбиттә. Һәр хәлдә барын табындарда был йыр Аршын уқа исеме менән дә йырлана.
Шундай йырдар була, моңының сиге юк. Мин Кәкүккә йырын ошондай йырдар исәбенә индерер инем. Уны һәр йыраусы үзенең шәхсән мөхәббәт тойгыларын, иң саф тойгыларын кушып, кабатланмаслык итеп башкара ала. Тапшыруыбыздың адагында Кәкүккә йырын өйрәнергә теләүчеләргә караоке ысулы менән ярдәм итмәкчебез. Хакмар гына буен әй талалган, япрактары уның таралган. Хандугаскай менән ай Кәкүккәй хайрар, сакырар өсөн яралган. Игътибарыгыз өсөн рәхмәт, һау булыгыз.